Silaʻi ke maʻu ʻa e makakafu. Toʻo ʻa e kau leʻo ʻi tuʻa. Fai kau fefine hoʻomou tangi. Ko hotau mafi kuo tō. Ko e fakalave ʻo māmani. Ikuna ʻe he tēvolo. Fakaʻosi. ʻE tuku muʻa e fakafoa, ko Sīsū kuo foki mai. ʻIkai mapuke faʻitoka, ʻa e hono songo ʻe he mafi. ʻE hiki tuē ʻo mavava, ʻe hau tupuʻani kuo liliu. Siʻi fānau tama ʻa tangata, kuo tuʻi eni aoniu. Mēmipa fakakaungāmeʻa, mou lava mai. Fakatapu atu ki he kau hiva ʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa kimoutolu, ngaahi ʻo siasi, ʻi he vahe Uelingatoni. Kau faifekau, mo e kau setuata, pehē foki ki he kau faihiva, kau hiva ʻeiki, kuo fakakoloa ʻi he maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ko ē. Fakamālō lahi atu ki he faingamālie, mālō muʻa e hiva, mālō e faiva, mālō e tauʻolunga, mālō mo e kau kau ifi, ʻi hono fakakakato e ngaahi fatongia, pehē foki ki he kau faifekau, mo e kau setuata, nau fatongia ʻi he hoʻatā ko ē. Ka ʻoku ou lave atu e fakatapu kinautolu, ʻa e talēkita ko ia ʻa e Siala, mo kinautolu ʻoku ngāue mo ia. ʻAtā kiate au ke fai ha kiʻi poupou nounou ki he fakataha ko eni. ʻOku ou tui ko e ngaahi malanga mālie kuo talu mei he Falaite ʻo aʻu mai ki ʻanepō, mo e fai fatongia ko ia ʻa e toʻutupu, ʻemau koloaʻia ne nau malanga mai kiate kimautolu, pea matamata ko e feʻunga ʻa e tānaki. Mau ngaahi ipu naʻa mau lava mai mo ia, ʻo mau fakafonu ia. Hā atu ke toe lave atu ʻi he hoʻatā ko eni, ka ʻoku ou tui mahuʻinga pē ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e malanga. Ka ʻilo ko e tonu ke fai ha paʻanga ki he taimi ʻa e. Ka ʻilo ko ia ʻe fai pē ha paʻanga, ko e tō mai ʻo fā, ʻe ʻalu tā ko e. Ko e veesi malanga fā ia ʻi he Kosipeli hono hiki ʻe Sione, vahe 20, veesi 28. ʻA ia ʻoku pehē, naʻe tali ʻe Tōmasi ʻo ne pehē, ko hoku ʻEiki pē, ko hoku ʻOtua. Ko e veesi malanga ia, ko e kaveinga, ko hoku ʻEiki, ko hoku ʻOtua. The text for this afternoon from the Gospel of Saint John, chapter 20, verse 28. My Lord and my God. That was a declaration or a confession by the Apostle Thomas. And today's sharing or reflection will be based on that confession of Thomas. Ko e ʻaho ko eni ʻo hangē ko ia, ko ʻetau fanongo ki he fakamatala ʻa e Tohi Tapu, naʻe nofo e kau ako fakataha manavahē ki he kau Siu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu te nau ō ki ai, pea ʻikai ke lau, ka lau te lau mai. Ko hai naʻe ʻi loki, naʻa nau nofo manavahē ko ia ʻi he loki, ko e potu ko ia naʻa nau ʻi ai. Pea vete mahino naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Tōmasi. Lolotonga ʻenau nofo manavahē ko ia ki he kau Siu, kuo hā pē ʻa Sīsū ʻi loto, fale ʻa Sione ʻo fai. Ko fē potu ʻoku tau ʻi ai, lolotonga haʻatau manavahē, pe ko haʻatau tukutuku, pe ko e siasi, pe ko e vahefonua, ʻi he lotolotonga e feituʻu ko ē ʻoku tau ʻi ai, ʻe aʻu mai ʻa Sīsū ki ai. ʻE kumi mai ʻa Sīsū ki he potu ko ia ʻoku tau ʻi ai. ʻOku kātaki ke kau e fakalaka e malanga, mou toki lamulamu lelei ha feituʻu pe te mou lau e folofola ʻe mou maʻu. Ka te tau ʻalu pē ʻo kau atu ka mo e taimi ʻoku tau ʻi ai. Naʻe tuʻo ua e lea ʻa Sīsū ki he kau ako, ko ʻene toutou fakamanatu ʻi heʻene pehē siʻoto ʻofa atu. ʻA ia ʻoku hā ia he veesi 19, pea mo e veesi 21. Ko ʻene toutou lave mai, ko e fakalotolahiʻi, ko e fakamanatu mai kiate kitautolu. Ko hono fakalotolahiʻi kitautolu. ʻIkai ngata ʻi heʻene lea mai, ka ʻoku ne hanga ʻo fai e fekau atu ki he kau ako, naʻa ne hanga ʻo hō e Laumālie kiate kinautolu. Pea ne fekau atu kinautolu, ko hono ʻulungaanga maheni ia, ko e fekau atu ʻo hangē ko ia naʻe fai kia Mele naʻa tau fanongo ko ia ʻi he lēsoni mo e fakamatala ʻa e ʻaho ni. Ke ʻalu ʻo tala ki he kau tokofanga toko ua. Pea naʻe pehē, ʻe hanga ko ia ʻe he ʻEiki, lolotonga ʻenau ʻi ai, pea fai ʻene akonaki mo ʻene talanoa, pea ne hō e Laumālie kiate kinautolu, pea ne fekau ke nau ʻalu atu. Vahefonua, naʻe pehē kiate kimoutolu ʻoku tau ʻi heni, ʻoua naʻa tau loto siʻi. He koeʻuhi he ʻikai ke faifai ange ha taimi, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fekau kitautolu ke tau ʻalu ʻo fai ha ngāue, taʻe te ne hanga ʻo fakaivia kitautolu. Meʻa naʻa ne fai ki he kau ako, ʻene tala e fekau kiate kinautolu. Manatuʻi, ko e hā e meʻa te mou hanga fai, ko mou hanga fakaivia ko ia ʻa e kakai, ke mou hanga fakamaʻu heni, fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala. Ko e meʻa te mou fakamaʻu, te fakamaʻu ia. ʻA e hō ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, fekau ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe, pe ko au. Tau tali fiemālie ia, he kuo pau ke ne fakaivia, ke ne hanga ʻo ʻomi ha meʻa ke fakakoloa kita mo aʻu ai ke nounou. Naʻa ne fakamanatu mai, ko ʻetau maʻu Laumālie, ko e fuʻu ivi lahi ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke ʻoatu e Laumālie, pe naʻa ne hoe Laumālie kia nautolu koeʻuhi ke pehē ko hanau pale. Naʻe ʻikai ke hoe Laumālie pe fakaivia kinautolu ko ha sea ke nau tangutu ai. Ko e kei tonga, kei ia, ʻai ke u lele mai ʻo Nuʻusilani, lele mai tangata ē, manatu, ke tuku ia, ke tuku ia, ko ia, ko ia, ko ia, ko ia. Lava ka ʻoa, lava ka ʻo malanga, ke lava ka faifekau, ke tala atu ko e meʻa ko ē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻoatu kiate koe, ʻoku ʻikai ko ha pale ia ʻoʻou, pe ko ha fakaʻilonga ia ʻo ha lelei ia. Ko e meʻa ʻoku ʻoatu ko ē kia koe, ʻoku ʻikai ko ha sea ia ke ke tangutu ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻoatu ko ia, ko e meʻangāue, ko e tool ia, ke ke serve, pe ke ke ngāue ko e sevāniti ʻaki ia ki he ʻOtua. Ko e fakaivia kitautolu ʻe he Laumālie, ko e fakanofo kitautolu ko e kau faifekau, pe ko e kau sētuata, pe ko e pule hiva, pe fai hiva, pe ko e sētuata fale, pe ko e hā pē ha fatongia, tauhi paʻanga, pe ko e hā faʻahinga meʻa. ʻOku ʻikai ko ha sea ia, pe ko ha lāngilangi, pe ko ha pale kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo ʻofa he ngāue ʻa e siasi, pe ko e tokotaha lau folofola koe. Ko e fatongia kuo hoko mai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi he Laumālie, ko e meʻangāue ia ke fai ʻaki hono fakaivia kitautolu ke fakahoko ʻene ngāue. Fiha e siasi kuo kē, koeʻuhi kuo hoko e fatongia kuo ʻoange ʻe he faifekau, hangē ha fuʻu sea. Meʻa ko ia, ko e meʻa ia ʻaʻaku, ʻikai ko e meʻa ia ʻa moutolu. Ko e meʻa ko ia, ko au, ko e faifekau, ke tau ai pē maʻu he kau sētuata, ka maʻu e lio tuha, ʻoua te mou toe lea ki ai, he kuo lea e faifekau ko e meʻa ia. Kuo hoko ʻa e lakanga ia ʻo e sētuata, ko e lakanga e faifekau. Ke hangē ha fuʻu sea, ko ha taloni ke nofo ai, ke tau toki tuʻutuʻuni atu ki he kāingalotu. Ke fai e meʻa ko ia, he ko kita pē te ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua, meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko e sea, ʻoku ʻikai ko ha taloni, ka ko e fakaivia kitautolu ʻe he Laumālie, ke fai e ngāue, ke fai e fakamoʻui, mo e fakamolemole ʻo e angahala ʻo e kakai. Pea kapau te te fai hala ai, ʻe ʻikai ke te lava ke pehē atu ki heʻetau kakai, kuo fakamolemole ʻeku angahala, mo hoʻo angahala. Kia Tōmasi. Mālie ʻa e fakamatala talanoa ʻa Tōmasi ka ne lue mo meʻa. Naʻe ʻikai ke ʻi he ʻaho ko ena hā ai ʻa Sīsū. Ko e fakamatala ia ʻa Tōmasi. Naʻa ku pehē ke u sio au kia Sīsū, ka ko e meʻa ko ia, ko e fakapapau, nima, ʻikai ke u tui au. Ko e tangata Tōmasi, ʻoku ou pehē ke ʻi ai haʻatau vakai lelei ange. ʻOku ʻikai ko e meʻa ko ʻetau toe hiki foʻou mo fakaʻuhinga foʻou e Tohi Tapu. Ka ko e meʻa ko ʻetau toe lau pē ʻa e Tohi Tapu. Hā, ʻia Sione vahe 11 veesi 16. Manatuʻi, ko e teu ko ē ke ʻalu ʻa Sīsū, ko e ongona mai, pavaki mai e talanoa, ko Lāsalosi ʻoku puke lahi. Pea pehē ange ʻe Sīsū, ke tau ʻalu ki Siutea. Pea tau feinga e kau ako hono. Ē? Feinga ke mioʻi, ke ʻoua naʻa ʻalu ʻa Sīsū, he te ke ʻalu ki ai, ʻe tāmateʻi ai koe, pe te ke mate ai. Ko Tōmasi naʻe tuʻu hake ʻo pehē, Laumālie, tau ʻalu mo Sīsū, pea ka mate ʻa Sīsū, pea tau mate. ʻOku ko ia ka mai, ko e talanoa ʻi he Kosipeli ko ia, ʻi he vahe 14, ʻoku hā ai ʻa Tōmasi. Lolotonga ʻa e laulau ʻa e ʻEiki ʻi ai e poni te ne ʻalu ki ai, mo e hā fua ʻa ʻene laulau ko ia. ʻOku toe ʻeke ia ʻe Kalani Tōmasi. Ē? ʻAlu ki fē? ʻAlu ki fē, pea ke ʻilo ʻe koe. ʻoku aʻu pē ko e moʻui. Sometimes we are reluctant ʻetau ngāue fakalotu, koeʻuhi tau chicken out, pea ke tau lava ʻasi ʻa e ngaahi kahaʻu. Tōmasi, ko e tokotaha naʻa ne fai maʻu pē ʻa e fehuʻi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e fie tonu, ko e tokotaha naʻe feinga ki ai e maʻu. Naʻe tatau pē ʻa Tōmasi ia pea mo e tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai e kau ako, ʻi he taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Mele ʻo talaange, ko e toetuʻu ko ia ʻa Sīsū. Pea tala leva ʻe Tōmasi, kapau he ʻikai ke u sio ki hono vakavaka, pea pehē ki hono ongo nima, mo hono ngaʻi matakavo, pea he ʻikai ke u tui au. ʻOku ou kātaki kimoutolu ko ia ʻoku mataotao ange e kumi, ko e tapu mo toki lava. ʻA e mahuʻinga fakakalanga, ʻa e mahuʻinga fakaelea ʻi he Kalisi, ʻa e lea naʻe fai atu ʻe Tōmasi, naʻe tonu ke pehē pē ʻa Tōmasi. Ko e totonu ke u sio pea u tui. Pehē mai ʻa Tōmasi. Ka u sio, ka. ʻI he kalama ko ia, pea mo e lea faka-Kalisi ʻoku tala mai, he taimi ʻoku pehē ai e lea, ka ʻikai te u sio, he ʻikai ke u tui au. ʻOku mamafa ange ia he pehē, te u sio, pea u toki tui. Pea pehē mai ʻa Tōmasi, ka ʻikai pē ke u sio au ki ai, he ʻikai pē ke u tui ai au. ʻOku mālohi ʻa e kalokalo ko ia ʻa Tōmasi, he ʻoku ne fou mai mei he lau ko ia ʻiate kinautolu e kau faiako kalama, lau meka, kapau he ʻikai ke u sio, pea ʻikai ke u tui au. ʻOku ou tala atu e meʻa ko e ua. Manatuʻi ko e lau ko ena ʻa Tōmasi. He naʻe ʻosi sio, ʻosi mamata e kau ako ia kia Sīsū. Ka te tau tautea ʻa Tōmasi, Tōmasi taʻetui. Ka naʻe tatau pē mo e kau ako, ʻi he taimi naʻe tala atu ai ʻe Mele, taʻeongoongo, kuo mamata ko ia kia Sīsū. Naʻe fiemaʻu ʻe Tōmasi ke aʻu ki he tuʻunga tatau mo ia naʻe ʻi ai e kau ako, he naʻe sio e kau ako kia Sīsū. Naʻe ʻuhinga ia ʻe pehē ʻe Tōmasi, kapau ʻe ʻikai hoko kiate au e meʻa tatau naʻe hoko kia moutolu, he ʻikai ke u tui au. Ko e meʻa naʻe toki tui ai e kau ako, ʻohovale pē kuo tuʻu ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga, ʻo lea, siʻono ʻohovale. Ua. Ko e taimi ʻoku tuʻunga lavelaveʻi, pe ko e tuʻunga laveangofua, pe ko e tuʻunga vulnerable ʻo e moʻui ko ia ʻa Tōmasi, ko ʻene moʻui mo ʻene tui, ʻoku tautau ia ʻi he sio kia Sīsū. Ka naʻe ʻosi mahino kiate kitautolu ʻa e mole ʻa e ʻamanaki mo e fakatuʻamelie ʻa e kau ako, ʻi he ʻikai ke nau tui, mo e ʻikai ko ia ke nau tali, ka nau ʻohovale ʻi he hā ko ia ʻa Sīsū, ke nau tui. ʻOsi ko ia e ʻaho valu, pea toe hā ko ia ʻa Sīsū, pea lea hangatonu atu ʻa Sīsū kia Tōmasi. Ko e fakamatala ka ke tui ai, naʻe fai ʻe Tōmasi e meʻa ko eni ko e ala ʻi he meʻa ko ē naʻa ne lau. ʻE ala hono ngaahi matakavo, ʻikai. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻa Sīsū ʻi honau lotolotonga, pea lea atu ʻa Tōmasi, tō loto ʻa Tōmasi. Ko e ʻuhi pē, ko e ʻi ai ʻa e ʻEiki. ʻI he ʻi ai ʻa e ʻEiki, pe ko e ʻi heni ʻa e ʻEiki, ko e fakaʻuhiʻuhinga, pea mo e fakafehufehuʻi, pea mo e meʻa naʻe tangi ki ai ʻa Tōmasi ʻosi mole. Koeʻuhi, ko e faingataʻa pē ke ʻi ai ʻa e ʻEiki, ko ʻene ʻi ai ʻa e ʻEiki, ko e presence of the Lord. Pea kuo ʻosi feʻunga ia ʻa Tōmasi, ko e ʻEiki, mo ko. ʻI ai ngaahi fakamatala Pea te tau lava fai e meʻa ʻe fai ʻe he tokasi. Taimi pē ʻoku mahino ʻoku ʻi ai e ʻEiki, fakalongolongo Tōmasi ke holomui, ʻoku ʻikai ke fai e fakapilipili, pea fai ʻa e fakaʻeiki. Mo e meʻa ʻi he taimi fakalongolongo ʻa e fakatahaʻanga, ʻalu ʻa e fakatahaʻanga ʻi he ʻalu ʻo aʻu, tau ʻalu kai kai ʻo pea mo e kē. ʻIkai ke lava e taha ia ke ne ongoʻi ʻoku ʻi ai e ʻEiki. Pea ne holomui ʻo hangē ko ia e meʻa naʻe fai. Taha ia e meʻa ʻoku tau manako ai ʻi he moʻui ko ia ʻa Tōmasi. Koeʻuhi ko e tokotaha, neongo e veiveiua, ka mo e ngaahi fehuʻi naʻe fiemaʻu ke tali. He ko e taimi ko ia, hā ke ʻi ai e ʻEiki. Pea kai leva ʻa Tōmasi. Pea he ʻikai ke tau toe lava, tau toe lava. He taimi ʻoku tau lolotonga ai e ʻEiki, pea te tau kai. Ko e ʻEiki. Ko tau angi ʻa e ʻOtua, faivi kiate kimoutolu, ʻo lau mai. Pea ke tau mata poto poto. Ke tau ʻilo e taimi ʻoku tau lotolotonga ai ʻa e ʻEiki, pea mo e taimi ʻoku tau holomui ai. ʻIkai ke tau lea, ka tau kai, ko e ʻEiki, ko e ʻOtua. ʻĒmeni. Pea ko e faingamālie ko eni, ʻe fakakakato ai ʻa e kiʻi paʻanga, kapau ʻoku ʻi ai ʻa e kato, kapau ʻikai, ke tau toe hoko pē. ki ʻolunga ke tau tāpuakiʻi e ʻOtua. ʻOtua māpipati, ʻoku mau lotu kae ʻatu ki he ʻAfiona. Naʻe foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ke moʻui, pea pekia, pea toetuʻu, koeʻuhi ke fakatauakiʻi kimautolu ki he moʻui taʻengata. Talamai ʻe he Saame, fakafetaʻi kia Sihova, mau laumālie, mo ia kotoa pē ʻiate kimautolu, fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni ē. Ko e ngaahi ʻemau fakafetaʻi, ko e foaki atu ʻa e paʻanga naʻa ke foaki mai ke fai ʻaki ʻa ʻemau nofo he fonua ni. Muʻomuʻa ke ʻaonga ia ki he ngāue ʻa e siasi, fai ʻaki ia homau fatongia ki he ʻAfiona. Mau kole kātoa, tāpuaki mai ʻa kinautolu naʻe foaki ʻa e meʻaʻofa, fakataha mo e kau kaunanga hapai meʻaʻofa. Mau kole ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.